aastaid, kui kokku saime kuskilt kinni, kus ükskord kirjutatud selle raamatut valmis. Ja ma siis ikkagi püüdsin öelda, et küll ma kirjutan. Aastad läksid. Lõpuks on see kirjutatud ja muidugi küsimus, kellel seda vaja on ja milleks. Ega siis ainult selle pärast ka ei ole, et keegi käis peale. Ma arvan ise ka, et seda oleks vaja. Ehkki pole nii väga selge, miks vaja oleks ja mis see siis niisugust on, mis õigustaks seda aega, mida inimesed peaks kulutama, et mitte ainult lugeda, vaid siis ka hoolikalt läbi mõelda. Lugemisest ei piisa. Ja ma ütlen veel ühe asja kohe sissejuhatuseks. Selle raamatu lugemisest ka seoses keegi õnnelikumaks ei saa. Pigem vastupidi. Mida paremini silm hakkab märkama, mida süsteemsemalt õnnestub mõtlema hakata, mida kergema vaevaga inimene märkab põhjuseid ja tagajärgi, suudab aru saada nii võimalustest kui ohtudest, seda keerulisemaks elu läheb. Ja sellega seoses minu kaastunne kõigile, kes siia kogemata sattusid. Igatahes mina olen hoiatanud ja nüüd edasi sõltub igast ühest juba endast. Nüüd, mis siin siis meie arvates olulist on? Lähtekohaks ei ole majandus või eelarve või riik. Lähtekohaks on inimene. Ja kui te võtad selle lahti ja näete, ka esimene peatükk on kohe inimesest, siis võib-olla mõelda oleks vaja iseendast. Selle inimese asemel loeme sealt mina. Ja vaadata, missugune olen mina, minu kõrval ka teised inimesed ja mis iseloomustab inimest kui indiviidi, kui subjekti, kui isiksust, kui rollide kogumit, staatuste kogumit, tööjõudunu, ühiskonna liiget, kultuuri esindajat ja nii edasi. Igast vaatepunktist paistab igast objektist erinev pilt. Kui me ei suuda leida küllalt palju vaatepunkte, siis tegelikult ei näe suurt midagi. Selleks, et midagi näha, tuleb leida küllalt palju vaatepunkte. Ja see on raske, esialgu ei ole harjunud. Aga mida ma siis sööndan soovitada, on see, et ei maksa selle koha peal pissi põõsa visata, vaid lihtsalt natuke harjutada ja katsetada ja hästi tuttavaid valdkondi lahti võtta nii staatikas, nähtusena või asjana ja protsessina. Ja no, ma ei taha kuidagi eriti juttu poliitika juurde viia, püüan hoiduda, aga päris ilma ka ei saa. Ja kõik on arvatavasti näinud neid mõnikord vähemalt, kus siin parematel aegadel Nestor Kolks ja avan läbirääkimised, nii siis Riigikogu esimehe selja taha tekib sõnasaajate nimekiri. Ja esimesena saab sõna see, kelle nupuvajutusest elektronilise impulsi esimesena kohale jõudis ja tema nimi sinna välja tuli. Ja keegi seda nimekirja ju ei koosta, see tekib juhuslikult, nii nagu need impulsid lähevad. Üks räägib sellest, mida arutatakse kui nähtusest ühiskonnas. Järgmine tuleb oma teksti, jätame selle küsimuse kõrvale, kas ta ise kirjutas või talle kirjutati, aga ta võtab oma teksti ja hakkab oma juttu pidama. Üks räägis nähtusest, teine räägib samast asjast, sama sõna ju, aga kui protsessist, siis räägib jälle keegi nähtusest ja läbi. Kuulate selle ära, nüüd õnneks kantakse üsna sageli üle ja aru ei ole võimalik saada mitte millest. Kas oli, mis siin kõne all üldse oli ja kuhu jõud ja kuhu see välja jõud viis, nii kahjuks võimalik aru saada ei ole. Samamoodi on ka elu ja elukeskkonnaga. Teine peatükk ongi elu. Ja elulaad ja stiil ja rütm ja vinge ja see, mis käsitleb elu, millest sõltub elu ja millest sõltub see, et oleks võimalik elada nii, et olla õnnelik ja ühtlasi, et
saada hakkama mitte lihtsalt sellega, mida peab, vaid ühtlasi ka luua ja tunda ennast nii, et ei oleks piinlik mõttetult elatud aastate pärast mäletada seda tuntud ütlemist. Aga nüüd edasi juba tuleb ka keskkond. Ja ka, kui me vaatame, siis ju kõik inimest kulgeb keskkonnas. Ja keskkonna käsitlust kõik on ju omamoodi mõelnud ja elanud ju. Kui inglise keeles on see environment, siis on ikkagi kõne all on eeskätt ikkagi looduskeskkond ja venelased ju ka prirodne sreda all mõtlevad ikkagi looduskeskkond. Muidugi on looduskeskkond väga tähtis ja me peame seda hoidma ja kaitsma ja nii edasi. Aga looduskeskkonna kõrval on tehiskeskkond ja on füüsiline keskkond, mille me üksteisele moodustame. On vaimne keskkond, psüühiline keskkond, sotsiaalne keskkond, virtuaalne keskkond ja ükskõik mida me tegema hakkame, me peame ju mõtlema, aga millises keskkonnas see tegevus kulgeb. Kas see keskkond soodustab või raskendab tegevust ja keskkonnast sõltub väga palju. Sageli ongi niimoodi, et me mitte ei sea eesmärke ja püüa neid saavutada. Olime eesmärgi saavutamiseks vajalikud vahendid, kehtestame tegutsemise printsiibid ja muud eeldused selleks, et eesmärgipärased protsessid korraldada. Võimalik on korraldada ka nii, et tekitame keskkonna, tänu millele tekib ise regulatsioon ja tulemus on võib-olla veelgi tõusem. Nii et põhimõtteliselt on kaks teed, üks on läbi keskkond, teine on otse. Aga keskkond on igal juhul oluline ja kui keskkonda ei tunne, siis on õnnestumise tõenäosus suhteliselt kahtlane vähemalt. Otsuste kvaliteet on väga tähtis. Ei ole lihtsalt vaja teha mingis otsuseid, vaja teha häid otsuseid. Aga mis see tähendab? Milline otsus on hea otsus? Seda on püütud raamatuse saada, millest sõltub otsustamine ja esimene otsus on eesmärk. Eesmärk on otsus. Eesmärgis kajastub kõigepealt see otsustaja ise. Eesmärk iseloomustab otsustaja. Aga kui on seatud eesmärk, siis tuleb ju leida vahendid. Eesmärk on tahteline akt, mis iseloomustab otsustajat ennast ja ühtlasi tema kõlbelisi ja muid. Tema kvalifikatsiooni ja orientatsiooni ja motivatsiooni ja kõik asja. Aga vaeva peab nägema vahendite leidmisel. Eesmärk on mõttetu, kui ei ole vahendite eesmärgi saavutamiseks. Aga veel tähtsam, kui eesmärk on siht. See otstarbekas suund, milles me tegutseme. Sihil on vaja olla kogu aeg, aga eesmärke seame selleks, et neid saavutada mingiks ajaks. Me ei tegutse see ükskõik mis suunas, vaid selles sihis, mida me otstarbekaks peame. Ja nüüd seame eesmärke. Kasvatus on näiteks sihipärane protsess, õpe eesmärgipärane. Tähtis on sihi ja eesmärgipärasuse ühtsus. Juhul kui on vahendid. Kui vahendid ei ole, siis ei saa sihil püsida eesmärke saavutada. Nii et tähtis ja nüüd ma vabandust, eks ole, panen mis arved natuke naljakalt niimoodi. Siht, eesmärk, vahend. Tähtis on see ka. Nii nagu ka näiteks teadmised. Aga teadmised omaette ei ole väärtus. Teadmised on väärtus, kui on oskus teadmisi kasutada ja ühtlasi võime aru saada. Teadmiste, oskuste, arusaamise ühtsus on väärtus, mitte üks, teine või kolmas. Kui nende ühtsust ei ole, no siis pole kuigi palju väärtus on tühine. Haritus, informeeritus ja kogemus. Koos on väärtus, mitte üks saavad. Ja see on püütud raamatuse lahti võtta. Kes lugema hakkab, siis trialektiline mõtlemisviis meie arvates on päris kasulik. Mina kahjuks seda ei näe, aga ma usun, et mingi aja pärast üliõpilased ka peaksid näitama, kuidas nad mõtlevad. Ja ma arvan, et dialektika on suhteliselt lihtne. Aga väärtuslikum tunduvalt väärtuslikum on trialektika. Selles raamatus on püütud lahti võtta tunnetussüsteem ja tegevussüsteem.
kes on süsteemide üldteooriaga püüdnud rohkem tutvuda, see peaks teadma sellist meest nagu Berta Lanfi. Ja Berta Lanfi juba tegelikult märkas seda, et isereguleeruvates süsteemides süsteemi iga element sisaldab antud süsteemi kõiki teisi elemente. See on fundamentaalne tarkus. See on väga-väga põhjapanev tähtsus. Aga mis sellest järeldub? Sellest järeldub, et näiteks tunnetussüsteemi kõik elemendid sisaldavad pisut tunnetussüsteemi kõiki teisi elemente. Aga sellest omakorda, mis järeldub, kui sa mõnda tunnetusteed üldse ei valda või ignoreerid meelega, siis ei saa olla väga hea ühelgi tunnetusteele. Sama asi on tegevussüsteemis. Ja see on põhjapanemalt tähtis, nii et kes nüüd süvenema hakkab ja enda jaoks modelleerima hakkab, see saab nende asjade üle päris päevi mõelda. See raamat on peamiselt mõtlemiseks, mitte õppimiseks. See ei ole õpik, käsiraamat. Käsiraamat ise mõtlejale, nii on tähtedega kirjutatud ka. Ja siin Postimehes natuke ilkuvas toonis ütles, et viimane ise mõtleja nüüd hakkab varsti ka lahkuma siit ilmast ja mis kirjutusraamat. Ma arvan, et ise mõtlejaid on Eestis palju. Ja ma soovin kõikidele aega ja jõuda just nimelt iseseisvalt mõtlemiseks. Ja kui vaadata praegust kooli, siis PISA testi andmete põhjal just nagu peaaegu et maailma parim, kui mitte just kõige parem, siis vähemalt üks kõige paremate hulgast. Ma arvan, et see on üsna suur liialdus. Eesti lapsed teavad üsna palju, oskavad üsna vähe, aru ei saa suurt midagi. Aru saavad seda, mida on niimoodi lahti võetud ja seletatud, siis kuidagi saad aru, mis asi see on. Aga seda, et iseseisvalt suudaks mõtelda ja avastada ja uurida, seda esineb ikka väga-väga vähe. Muidugi ei ole ühiskonnas mitte kunagi niimoodi, et kõik on determineeritud ja kui sa midagi ütled, siis see on igal pool ja 100%. Just asja ühiskonnas ei ole. Me saame rääkida teatud tendentsidest ja ütleme mood. Aga vaja on õppida pisiksest peale mõtlema. Ma nimetan siin praegu mõned mõtlemisteed. Kõige lihtsamad asjad. Minu arvates peab see olema ikka juba 3-4 aastaselt hakkab peale. Ammu enne kooli on kõige tähtsamad asjad. Selleks ajaks, kui laps kooli ikka jõuab, on põhilised rogid läinud. See on hilja. Kui minu teha oleks, mina kutsuksin lapsed kooli, nii kui on õnnestunud teada saada, et Kurel läks kiri ära. Ja sealt tuleb siis see visaharidus ülimalt tähtis. Siis tuleb pesaharidus, mis algab sünnist kuni 3. eluaasta lõpuni umbes pesaharidus, kui inimene mina teadmust tekib, aru saan sellest, mis on ilus hiinetu, kohane ja kohatu, sobib ja sobimatu. Kas inimesel tekib kõne, tekib aru saan mitte ainult minast, vaid ka nendest ja meiest, meie tunne kui fundamentaalne alus kogu lojaalsusele inimesele edastumises elus. Ühesõnaga, esimese 3. eluaasta jooksul on fundamentaalsed asjad kõik inimeses ja kui seda ei peeta üldse hariduse osaks, meie arvates täitsa metsik. Aga siis tuleb see osa haridusest, mida kutsutakse alushariduseks ja ma lähen natuke tagasi. See oli 80ndate algus kuskil. Siis oli õpetajate täiendusinstituut, mida ammu enam ei ole. Aga seal õpetajate täiendusinstituudis oli ka koolieelse kasvatuse osakond. Vene keeles doškolne vaspitanje, pre-school education ja nii enda edasi. Koolist tulenevalt, enne koolieelne. Mis see koolis ei puutu? Hakkasin vaatama seda, et peaks ju lapsest lähtuma, mitte koolist. Ja siis tuli see
mõiste alusharidus. See, mis on inimesele aluseks, kui ta teeb kooli ja siis enamik Eesti lapsi ju mitte ainult tunneb tähti ja numbreid, vaid ka oskab ju omamoodi arvutada ja natuke lugeda ja kirjutada ka. Aga see lugemise kirjutamise oskus, see ABC kirjaoskus, see on vähetähtis, aga see, kuidas moodi inimene iseennast tunneb ja käitub teiste inimeste suhtes, püüab olla arukas ja tähelepanelik ja teiste suhtes heatahtlik ja sõbralik ja toetav ja nõustav. Ja see kõik algab varajases lapse jaoks. Ja kui see, mis on loomulik enesest mõistetav, jääb unarusse või kuidagi kulgeb väga kahetsusväärselt, siis on see vanasõna, mis on, et kes tuult külvab, see tormi lõikab ja siis tuleb nad igastada. Ja ka isegi söömisega ja kõige lihtsalt asjadega. Kas või seesama riidesse panek ja iseseisvat söömine ja oma asjade oma kohale ära panek. Ja kui need asjad peavad kõik varajaselt lapse jaoks kujunemata, siis on inimene terve elu hädas ja teised on temaga veel rohkem. Need küsimused on ka selles raamatus selles osas käsitletud, kus on kõne kultuur ja haridus. Ja nüüd ma puututan paari sõnaga veel ka ühte, sest meile ikka väga tähtsad asju. Teatavasti on Eesti ju teadmiste põhine ühiskond, mitte mingisugune keskmine teadmiste põhine. Ma arvan, et see on üsna suur liialdus, ehkki suurepärane, et niisugune taaklus on. Ja see on juba hea, aga veel ei ole õnnestunud seda päris teha. Siin on päris palju põhjuseid. Ja miks nii on? See on nüüd üks asi, millele ma loodan, et siin ruumis viibijate hulgas ka ikkagi on neid, kes võtavad kätte ja hakkavad tõsiselt mõtlema. Miks on nii? Miks ei ole seda? Ma nimetan siin paar oletust. Võimalik, et nende hulgas on ka mõni õigem, aga võimalik, et nende kõik on valed. Otsime edasi. Ma arvan, et esimene põhjus on see, et otsustajatel ei ole sageli vaja personaalselt vastutada selle eest, mis nende tegevuse või tegemata jätmise tõttu juhtub. Kui ikka vastutama isiklikult ei pea, öelge mulle üks põhjus, miks peaks olema asjatundlik. Ei pea. Teeme nii, läks nässu, teeme teisiti, vaatame veel. Ja siis, kui midagi on väga kehvas, siis üldsusele ütleme, et jah, aga mis te siin räägite 4 aasta pärast, siis kui valimiste ajal, siis näitate. Ja siis jälle selgub, et kõik on ikkagi valesti. Ühesõnaga, üks põhjus on seal, kardan, oletus ma ütlesin. Teine, ühiskonnaalaseid uuringuid praktiliselt enam ei esine. Kui keegi on mõnda näinud, öelge mulle ka, kes tegi millal kus kohal. Uuringute asemel on tehtud küsitlusi. Tellitakse küsitlusi ja tehakse küsitlusi. Küsitlus ei ole uuring. Küsitlusega saab teada, tõsi küll, vastajate struktuuri. Vastajate struktuuri saab küsitlusega kaudu teada. Aga see, mille kohta küsiti, selle kohta ei saa midagi teada. Küsitluse kohta arvamused. Need arvamused võimaldavad liigitada vastajaid. Olgi kõik. Aga te olete ju raadios või televiisoris küllalt kuulnud, kus jälle tehti niisugune uuring. Pärast selgub, ei olnud uuringut, küsitlus. Ja seda vahet peab tegema. Teadmiste põhine ühiskondades seda vahet ka ei tee, kus on küsitlus ja kus on kirjeldus ja kus on uuring. Uuringu objektiks on probleem. Tegelikult ei saagi, seda lauda ei saa uurida. Ma saan seda kirjeldada. Aga uurima saab juhul, kui ma tean, missugune see on ja mul on peas kujutlus, kuidas milline peaks olema. Ei ole niisugune, nagu peaks olema. Nüüd ma pean selgitama, miks ei ole niisugune, nagu peaks. Miks siin on vaja vastata? Kausaalsete ja funktsionaalsete seoste süsteem on vaja vastata. See on uuring. Uuringu eelduseks on teooria, metodoloogia, metoodika ja ühtlasi praktika. Praktikat peab sel juhul tulema. Aga peas peab kandma teooriat, mõttemudelid selle kohta, mida sa käsitled. Metodoloogiat ehk printsiipide süsteemi selle kohta, kuidas käsitleda ja metoodikaid, mille abil käsitleda. Metoodika on tööriistad. Andmete kogumiseks, analüüsiks, sünteesiks.
Ja kui teooria, metodoloogia, metoodika ühtsust ei ole, uurida ei saa. Ühiskonna täppisteadustes, loodusteadustes ja igal pool oma spetsiifika. Seal saab ka hüpoteesi kaudu uurida ja saab kontrollida hüpoteesi. Ja siin küll ma olin mitte hiljuti, see on nüüd siiski paar aastat tagasi, vabandust, ühel nõupidamisel Tartus, kuhu oli kutsutud ka koolide need õpetajad, kes peaksid õpilasi juhendama teaduslikus uuringus. Ja jätame selle lektori mainimata. Ütles, et uurimise eelduseks on hüpotees. Ja hüpotees tuleb tõestada. Mõlemad. Lapsed ei suuda hüpoteesi püstitada. Hüpotees on teaduslikult põhjendatud oletus. Doktorid ja magistrandid ja need suudavad hüpoteesi püstitada ja siis kontrollida. Kontrollida, mitte tõestada. Teoreemi tõestatakse, aga hüpoteesi kontrollitakse. Kas leiab kinnitust või kummutatud. Uuringu andmetel siis hüpoteesi ei leia kinnitust, järelikult ei ole nii, aga kuidas on, ei tea, aga nii nagu arvavad kõik, ei ole. No see on ka juba mingi teadmine. Ja tõesti loodusteadustus ja saab niimoodi väga hästi ka uusi teadmisi. Aga ühiskonnas tuleb probleeme sõnastada. Kui probleeme ei oska sõnastada, staatikas ja dünaamikas kindlasti mõlemad, siis teadmisi juurde ei saa tekkida teaduslike uuringute kaudu. Vahetu kogemuse kaudu muidugi saab ja isikliku kogemuse kaudu inimesed näevad, käivad lahtiste silmade kõrvadega ja ka ei ole väärtuslik. Aga teaduslikud uuringud on ka vajalikud, sest nendega seoses saame kätte ikkagi mitte, sest ühiskond ei ole homogeenne, ühiskond on heterogeenne ja kui me struktuuri kätte ei saa, siis me ei saa kätte ka elanikkonna tegutsemise eeldusi, ei saa kätte seda, mida inimesed loodavad, usuvad ja mida nad arvavad ka selle kohta, mida on juba tehtud ja saavutatud. Ja pangem tähele, et siin on selle koha, mis ma nüüd praegu ütlesin, on üks väga suur lõks. Ma ütlen ta siin praegu välja, kes on tulnud siit ära kohtumisele. Selle lõksu sisse on langenud ikkagi tuhanded ja tuhanded. Eesmärgistatakse ja ka seletatakse tegevust. Räägitakse, mida me kavatseme teha, mida me oleme teinud. No ja siis tegite, no ja siis midagi. Vaja oleks rääkida, mida on õnnestunud saavutada. Mida me tahame saavutada lähemas ja kaugemas tulevikus. Tegutsetakse selleks, et saavutada. Ja kavandama peab ka neid seisundeid, mis õnnestub siis, või mida me tahame saavutada ja ühtasi ka hindama seda, mida on õnnestunud saavutada. Mitte sellest ei ole jutt, mida on tehtud, mis on välja tulnud. Ja pangem tähele, et see lihtne krõks siin peas tekitab netsikuid tõvergi. Kui ei oska nii palju mõtelda, et vaatad tegelikkust küllalt süsteemselt ja ühtasi küllalt kompleksselt, küllalt paljudest külgedest, sel juhul tegelikult ju ei saa üldse aru midagi. Ja kui ei suuda ka eesmärgistada saavutustasandil, noh, mis sellest tegevusest siis kasu võib olla? Tänan tähelepanust kõik. Kui on mingi küsimus või keegi tahaks midagi täpsustada, kui ma oskan, siis ma hea meelega vastan. Ja palun. Üsna alguses mulle kostis, aga võib-olla ma sain valesti aru, et ma tean, et aastad ühest tundmeni on äärmiselt tähtsad. Meil on kodus on praegu 18 kuune ja ma ütlen, see on kogu aeg. Aga ma sain aru, et te tahate, et see läheb ka kooli või seda te vist ei mõtelnud? Ei, ma ikka mõtlesin tõesti seda. Väga hea pere, kes... Ma ikka mõtlesin tõesti seda.
ma ütlesin ja kordan nüüd, et ma kutsuksin, kui oleks minu tegemine, kutsuksin kooli kohe, kui on õnnestunud vanematel üldse nii kaugele jõuda, et on selge, et nüüd hakkab keegi siin meil tulema juurde. Ja see osa inimese haridusest, mida me nimetame siis üsahariduseks, see on väga-väga tähtis. Me ei hakka praegu siin täpsustama, mis nimed siis kõik välja kujuneb. Hellus ja õrnus ja kõik see emotsionaalne pool kujuneb enne sündi. See on väga-väga tähtis, kui ema elab üks neurootilises keskkonnas, kui ei tea, mis edasi saab ja nutab iga päev. Siis on suur tõenäosus, et laps sünnib on juba neurootik, eks ole. Ja siin on palju asju, palju musikaalsus. Aga nüüd juba see sünnifakt ise on väga tähtis muide ja ta elu käest välja. Aga esimesed 3 eluaastat, selle hetkeni, kus inimesel algab see negativismi periood. Vanemad on sageli ahastuses, kitkuvad juuksed, et oli täitsa normaalne laps ja mindi järsku põrsas, eks ole. Ütle talle, et mine magama, ta ütle, et sa mine ise magama. Ja räägib inetusi, ühtegi asja ei nõustu. Ütle talle, et pane omal sussid jalga, ta ütleb, ei pane. Ja räägib niimoodi, hakkas sööma, ei söö. Ja igal asjal ütleb ei vastu, eks ole. Vanemad, kes ei ole üldse kuulnud, ei tea midagi sellest kõigest. Arvab, et nüüd on juhtunud mingi katastroof. Mul oli kena laps ja nüüd vaata, missuguseks on läinud. See on normaalne. See on lapse arengu etapp. Sellest tuleb naljaga pooleks üle saada. Tuleb, näiteks tema ütleb, et tema ei lähe magama. Ütleb, küll siis, mina olen magama ja sina jää siia pealegi. Ja maga seal koeraga koos seal ukse mati peal. Ei maga ukse mati peal. Küll on mine siis voodisse, kui sa väga tahad. Just lähen voodisse. Ja ongi korras ja seks korraks ja on samad asjad jälle. Ja see läheb üle. See kestab umbes 1,5, mõnikord 2 kuud koguni. Aga see on üks inimese arengu üks etapp. Järgmine tohutu tähtis üleminek on see, mida nimetatakse puberteediks ja see on veel palju hullem. Ja see on inimese kujunemise üks etapp. Paljud lapse vanemad lähevad oma lastega sel ajal tülli nii, et laps on tõesti eriline sel ajal. Ja laps enam ei ole, aga täiskasvanu veel ei ole. Ja see üleminekud, igasugused üleminekud põhjapaneva tähtsusega. Ma ei ütle, et vähetähtis on see, mis igas etapis toimub, aga üleminekud on veel tähtsad. Üleminekuks on abiellumine, üleminekuks on, see kõik üleminekud, ma ei hakka nimetama. Ja üleminekud on. Aga seda raamatus on käsitletud seda ja rõhutaksin seda, et seal ei ole öeldud, et vaat nii on ja nii peab olema ja ära õppida ja sukst asja ei ole. On näidatud, kuidas selle üle mõtelda. Ja pange tähele need mudelid, mis seal on N-mõõtmelised. Seal on üsna sageli on X ja Y, mis see tähendab? See tähendab seda, et see loend on avatud. Meil ei ole argumenti, et rohkem ei ole enam midagi, nüüd on kindlasti kõik. Seda ei saa ütelda. Suure tõenäoliselt on veel midagi. Aga täna 2019 meie rohkem ei tea. Tehke edasi, tehke sügavamaks. Ja ma ei kahtle üldse, et inimesed hakkavad usinasti üheskoos mõtlema, sest üksipõni on seda üsna raske. Aga 4-5 koos istuda ja vahetada mõtteid ja modelleerida mitte seda, mis on üldine, vaid mis on meil eriline ja minul konkreetselt. Ja vaata, siis läheb asi huvitavaks. Siis hakkab tekkima võime kujuneda kodanikuks. Põhiseaduse järgi on, kes on kõrgema võimu kandja? Rahvas. Aga ta tegelikult saab ju kasutada seda õigust. Juhul, kui ta saab aru. Kui ta on küllalt haritud, informeeritud ja kogenud, et otsustamises osaleda. Et aru saada, mis on hea otsus, kuidas edasi sidestada ja tagasi sidestada tegevust. Kui on edasi ja tagasi sidestamata, juhtimine ei ole võimalik. Iseregulatsioon ka ei saa toimuda. Ja kui keegi küsib, miks me oleme ikka natuke vaesed ka ju, Viimsis see lause ei kõla kuigi hästi, aga siis peaks aru saama, et kui juhtimist ei toimu ja iseregulatsiooni alus ka on ligadi-logadi, siis ei saagi rikkaks minna.
ja see on see kohamal. See raamat on kirjutatud selleks, et elanikkond hakkaks mõtlema ja tõuseks kodanikuks. Vastus oli liiga pikk, aga mitte on läbi. Rikkus vist ei olegi eesmärk, et see, et sa saad endale vabad vahendid ja tunned ennast hästi. Ja seda muidugi, ega rikkus ei ole eesmärk ja ikka üldse, ega majandus näiteks ei areneb ühiskond ja majandus on ühiskonna arengu üks eeldus, ühtlasi ka arengutaseme üks näitaja. Ja samamoodi võib öelda ka õiguse kohta ja kõigi teiste nende regulatsioonimehhanismide kohta. Nii nagu näiteks ka ju küsimus sellest, kuidas kujuneb inimeste vastutustunne ja aktiivsus. Niisugune küsimus, kuidas kujuneb inimlik vastutustunne ja aktiivsus. Teada on üks ainuke tee, üks tee on teada ja see tee on otsustamine, mitte otsustamise mängimine. Otsustamine, kus inimene ise ka usub, see on meie otsus, meie tegime selle otsuse. Venelased muuseas ei oska seda ütelda üldse. Venelased otsustamine, kuidas on vene keeles? Kes oskab vene keeles? Принимаю ja принятие решения. Aga inglise keeles on decision making, make decision, make teha, luua, valmistada otsus. Vene keeles ei saa seda ütelda, eesti keeles on üks sõna otsustama, eks ole. Aga me tõlkisime nüüd see vene keelde ja püsti hädas. Toimetaja viimasel päeval hoidis juustest kinni, ütles, et no kirjutate formirovani решения ja vaata, kes on toimetaja, vaadatakse kohe, kes see nii loll oli, kes üks asja läbi laskis. Aga meie siin, Indrek seal naerab praegu ka, aga olime selle poolt, et see otsustamine ei tohi olla принятие решения. Принять, vastu võtta saab seda, mis teised on teinud. Vajan ise otsustada ja läbi otsustamise kaasneb just nagu tasuta kaasanne kaks asja. Vastutustunne ja aktiivsus. Kas sel juhul see vene keel tekib meil täiesti uus teie poolt antud suunis? No, ma ei tahaks nii suureliselt öelda, aga kart on, et niimoodi läheb. Et see on oluline küsimus. Vene keeles ei ole, vaat ma rääkisin enne üsna pikalt sellest sihist ja eesmärgist. Kuidas vene keeles siht on? Sel on eesmärk. Sihti pole. Vene keeles selle sõna kodu ka. Ei ole. Aga eesti keeles on väga huvitav sõna, sihitud ja sihitud. Kui natuke ma ei taha, vaata igas keeles on, vene keel on tohutu rikas ja niimoodi, aga igas naljad on ju ka, nad ei erista varvast ja sõrme, eks ole. Igal pool, kus karvad vähe kasvavad, need on nende keeles juuksed. Ja nõnda edasi, aga kultuurid kujuneb nii nagu kujuneb ja saab ju ikkagi, aga eesti keeles on omad edasi. Aga kujutage ette, ja toimetaja oli ka lausa eemaldunud, kõik oli väga hästi kuulnud, et eesti keel on kompaktne ja üsna täpselt saab väljendada, lühidalt ja niimoodi. Ja nüüd venekeelne kujunes, vaata, et kui palju protsenti pikemaks läks? Viiendiku pikemaks vene keeles. Lehekülgi rohkem. Puudub, et sõnumi kuidagi asendama. Ja nüüd ka juhtus. Nii et ei tea, mis venelased ütlevad, kui nad seda näevad, ega nad ei rõõmusta kindlasti selle üle, et seal mõni sõna puudub. Nad arvavad, et seal on isegi rohkem kui vaja. Aga ja kui siis Eestist keegi näitab, et tegelikult on vastupidi, siis ei rõõmusta keegi. Aga see pole tähtis praegu. Tähtis on, et problemaatika, mis on meil siin, on aktuaalne ja kõikidele rahvastele ja arvasime, see nüüd on vene keeles on tõlgitud selleks, et Eestis elavatele venelastele ka näidata. See sild Eesti ja venelaste vahel, tegelikult ei olegi silde, niisugune hauk vahel ja mõni üritab hüppata üle, aga mõni ei mäleta, kas pidi hüppama või tuli kolmikhüppega ja siis ei tule. Ja. Kes tahtis veel midagi küsida? Ja palun. Poliitikast võib rääkida.
vähem. Et siin raamatus kirjutate, ei tohiks valida neid erakondi, kes ei täida oma lubadusi. No raske on leida neid erakondi, kõik teevad nii-öelda kompromissi. Kui kaugele võib kompromissini minna? Kompromiss on muidugi leppimine osaga sellest, mida esialgu taheti. Ja kui sa ei suuda kompromissi saavutada, siis ei saa midagi. Tavaliselt ongi niimoodi, et igasugused otsused on kompromissid, kusjuures kompromissi ei rahulda ka mitte kedagi. Aga kui kompromissi ei tee, siis ei saa üldse midagi, siis hakkad tegema teised seda või teevad hoopis midagi muud. Ja siin on see asi. Tunnistan ausalt, et ma ütlen selle välja nüüd siin. Minu arvates on erakonnad kuradist. Vabandust, nüüd ma ütlesin võib-olla rohkem, kui ma tahtsin öelda. Aga kiirustamisega tekivad ju väärtused ka. Aga erakonnad, kui me vaatame neid tegelikult erakondi, siis Eestis on muidugi olnud paar erakonda ka kõigi nende 30 aasta jooksul, kellel on tõesti tegelikult maailmavaateline selgus. Ja nad lähtuvad oma maailmavaatest. Maailmavaade on kutsunud kokku inimesi, kes tõesti jagavad seda maailmavaadet ja on valmis võitlema selle eest ja seda levitama ja selgitama ja nii edasi. Aga enamasti on ju siiski just nimelt tähedki nende samade lubadustele. Ja siis üritatakse üksteist nüüd üle trumbata, et keegi ütleb veel parema lubadusi ja siis tundub, et keegi ütles juba rohkem, siis paneme meie ka veel juurde, eks ole, ja siis just nagu lubadused ja siis kui valimised on ära, siis selgub, et ükski ju üksipani võimul ei tule. Ja siis selgub, et kõik, mis lubati, me teeksime küll, aga me ei saa, sest et kus sa siis nendega koos saad? Nendega koos ei saa ju mitte midagi teha. Ja kõik läheb tagurpidi ja kui me oleks kirjutanud poliitikast niimoodi, et me seda üldse ei maini, siis oleks küsinud mu käest praegu palju hullemini. Jah, see on üks õnnetus meil ja ma arvan, et me peaksime üldse hakkama siiski võtlema, mis asi see erakond on. Ja põhiseaduse järgi teatavasti on meil võimude lahusluse printsiip. On nii. Mis on siis Riigikogu põhiülesanne? Riigikogu on seadusandlik võim. Seadusandlus. Valitsus on täidesaatev. Ja ta täidab mitte Riigikogu ülesandeid, vaid seadusi. Seadusi järgi ja Riigikogu ka lähtub seadustest oma tegevuses. Ja kui ei ole vastavat seadust, siis tuleb teha, aga ennem ei saa teha, kui seadus ise on tehtud. Ja siis on veel kohtuvõim, kolmas võim, kes kõik põhimõtteliselt on suveräänsed, see tähendab üksteisele ei allu. Aga hakkame neid vaatama. Kes teeb valitsuse? Riigikogu. Kuidas nii? Riigikogul ei tohi olla sellega mingit pistmist. Ja Riigikogu võiks ju avaldada küll umbusaldust, kui ta leiab, et ta tegutseb põhiseadusega vastuolus või teeb midagi niisugust, mis ei ole kuidagi talutav. Sel juhul võib avaldada umbusaldust nii peaministrile kui ka kõikidele ministritele ja kõigile põhiseaduslikele institutsioonidele või nende juhatajatele. Aga see on siiski üks asi, aga need võimuse lahususe printsiip, ma arvan, tuleks ümber mõtelda niimoodi, ma arvan, me ei saavuta rahuldavat efektiivsust. Aga elame-näeme, vaatame, mismoodi rahvas suhtub sellesse, et president tuleb valida rahva poolt. Aga sel juhul on vaja ehk läbi mõelda ka see, missugune on presidendi ja peaministri suhe ja ma kaldun küll rohkem sinna poole, et Pätsul oli omal ajal õigus, kui ta oli president peaministri õigustes või peaministri presidendi õigustes, riigivanem, kes ühtlasi komplekteerib siis ka oma äranägemist mööda
valitsuse sellel ajal parimatest, kes riigis üldse on. Ja mitte nii, et erakond saadab sinna koalitsiooni läbirääkimistel, teie saate 4 kohta ja teie saate 5 kohta ja niimoodi. Ja siis saadab sinna kedagi ministriks ja peaminister peab siis vastutama. Kuidas ta saab? Tema pole neid sinna kutsunud. Need ministrid tema ees ka eriliselt ei vastuta, nad võivad talle küll midagi rääkida, aga nad vastutavad oma erakonna ees ju. Ja nüüd, kes siis võimul on? Ei tea ju. Kas see on siis mõistlik? Juhtimisteoreetilises mõttes see on nonsense. Ja ma ei tea, 30 aastat tagasi oli isegi raskusi liiga palju ja polnud ju aega ja keegi ei kujutanud päris hästi ette ka, mis ühe või teise lahendusega kaasneb. Aga nüüd on olnud aega näha küll, me oleme saanud sõita mööda maailma. Maailm ei ole enam suletud, me on avatud maailmas. On näha, kuidas teised rahvad mõtlevad ja tegutsevad, missugused süsteemid on osutunud efektiivseks, missugused mitte eriti. Teiste vigu korrata ei sobi, aga ühtlasi ei maksa ennast ka lõksu seada niimoodi, et põhimõtteliselt ei saagi intensiivselt tegutseda, sest kõigepealt ei saa otsustadagi, sest et kõik luik, aug ja vähk on ammu teada metafoor. Ja mõtleme, Moskva enam ei käse, Brüssel ka seda niimoodi ei käse veel nii palju, et me ei tohiks oma peaga mõtelda. Aga mõtleme siis, kuidas oleks Eestis mõistlik korraldada, et elu oleks elamisväärne, et Eesti püsiks, kasvaks, tugevneks ja jääks kestma. Jah, palun. Ja, aitäh esiteks. Mul on mõnikord keeruline adresseerida, kas ma peaks ütlema sina või teie, sellepärast, et sina põhjusel, et kui sa räägid, siis sa jõuad südamesse ja tekib automaatne usaldus, et sind saab usaldada, sinu mõtted on õiged ja sinu mõtteid saab formuleerima hakata oma peas. Teiselt poolt ma tunnen, et kui ma sinatan, siis ma olen ebaõiglane, ma peaksin teietama, sest et ma peaksin teist lugu pidama. Samas, miks ma ei või sõbrast lugu pidada? Nii et Ülo, mis loom on multifunktsionaalsus? Kas multifunktsionaalsus sobib igapäevaseks töövahendiks? Sihi seadmisel, eesmärgi seadmisel? Jah, see on nüüd väga raske ja tähtis küsimus. Aitäh selle eest, aga see on nüüd, ma pean võtma selle tahti. Ma vastan sellele küsimusele sisuliselt, see on niisugune põhjapanev küsimus. Ja ma arvan, et kui sellele küsimusele rahuldavat vastust ei suudeta teha, mitte ainult Toompeal, vaid igal pool ja igas vastutuses ettevõttes, igas ametkonnas ja nii edasi, siis meil läheb raskeks, iga aastaga läheb ainult raskemaks, mitte paremaks. Võtame kõigepealt kõne alla selle sama multifunktsionaalsuse süsteemsuse kontekstis. Kõige lihtsam on üksi ette käsitletakse süsteemi asemel mingit juppi. Ma kirjutan teile siia mingisugust tükki, ükskõik millest, mingi jupp, mingi osa. No pea ei võta rohkem. 2. Käsitletakse mingit, ma tegin sellise spiraali siia mingit alasüsteemi. No võtame näite ka igaks juhuks, vabandust, kui ma ilma asjata ütlen, aga siiski ma kogemus ütleb, et otstarbekana mingi näidega juurde tuua. Inimese puhul näiteks käsi, jalg või ma ei tea, sõrm või küüned. Mingi osa võib süsteemist eratada nii, et ei muuta halvemaks üldse, vaata paremaks. No näiteks habed maha. Aga pead ei maksa. Nüüd kõnal on süsteem, süsteemi sümboliks rõngas, tervik. Ja 4. ma teen siia täpi, see on element. Süsteemi algosake, mis kannab endas infot kogu süsteemi kohta. Inimese puhul või organismi puhul see on rakk.
noh, tollit mäletate ja müristeen, et kõik sellele imeefektile tänu võimalikud. Rakk annab enda hindad kogu süsteemi. Ja mina panen ta veel keerukamalt kui süsteem ise. Aga kui keegi tahab teist pidi panna ja ma ei hakka vaidlema, tehke seda. Viiendaks, nüüd süsteem, ma piirutan täna, mingi järgmise astme süsteemi sees on selle element või alasüsteem, süsteem mingis teises süsteemis, metasüsteemis. Aga kuuendaks, süsteem metasüsteemide süsteemis ehk supersüsteemis. See on juba hea tase. Noh, nüüd, mis ma saandaksin soovitada, igaüks mõtleb ise, kuidas tal loomulikult juba välja tuleb. Kas ta suudab käsitleda alasüsteeme? No siin on ma olen üliõpilaste käest ka küsinud, mitu alasüsteemi, missugused on organismis. No nimetades 3-4. Seda, et kõik nimed, seda esineb arvu muide. Aga tervik ja siis element juba nii. Aga nüüd, kui me hakkame vaatama seda komplekssust, siis ma panen siia A, B, C, D, E, F. Me vaatame, nii kui laps, eks vaatab ühest küljest ja rohkem nii kui seda, mida näeb, sellest siis räägib, kui seda näeb ühest küljest. Selleks, et midagi näha, tuleb leida küllalt palju vaatepunkte. Muidu ei näe mitte. Ja noh, nüüd teine tase, minu meelest on selline, kus noh, ütleme 3-4 vaatepunkti. Ja nüüd järgmine, ma teen siia sellist punniga keskele, siis on parem vaadata. Nüüd on see juba, kus on palju vaatepunkti. Noh, ütleme ühiskonda vaatame majanduslik, õiguslik, tehniline, tehnoloogiline, energeetiline, poliitiline, ideoloogiline, kultuuriline, palju. Aga kõik on just nagu omaette. Juba pole viga ju. Aga nüüd on niisugune käsitlus, kus iga aspekti ma teen siia nüüd 2 noolt, kõike käsitletakse vastandifoonil. Õiguslik on ühiskonnas stabiliseeriv tegur, aga poliitika on labiliseeriv tegur. See, mis rahuldab, on õiguse ja poliitika ühtsus. Tasakaal on, poliitika ja õiguse tasakaal on ühiskonnas vajalik. Tehakse ühte, tehakse teist, aga vaja on need ühtsust. Ja niimoodi ökoloogia, tehnoloogia, tehnika, energia ja nii edasi, üks ole kõik. Aga nüüd edasi juba oleks see, kus on trialektika, kus on siin me tegutseme väljatasandil, aga siin on ruumitasandil juba, mõtleme ruumidega, 3 mõõtmisel, pikkus, laius, kõrgus, ruum. Aga nüüd edasi juba paneme siis juba, kus on need ruumid, on järgmise astme süsteemides ja nüüd vastuseks teie küsimusele vaja oleks, noh, ma teen siia, kus see punane jääb siin. Vaata, siin on üks roheline, see on veel parem. Vaja on saavutada see koht. Ja küsisid siin, kas poliitikast võib rääkida, ma ütlesin, et hästi natuke. Aga see, et organid tegutsevad nende 4 ruududel, kaugemale 4 ei munata. See on ka head mõtlemist. Oli hirmus küsimus, aga Ära küsi nii hirmsalt. kas on äkki veel mõni küsimus, millele ma ehk oskan midagi vastata? Palun. Selline küsimus, et oli jutuks, et Eesti on praegu vaba ja ei ole mõjureid, aga tundub, et siiski on jõudusid, mis üritavad mõjutada ja suunata. Ja siin raamatus on ka suhteliselt vähe juttu sellisest inimese ja ühiskonna kasutamise õpetusest, mis meil seni kehtib ja tekitab kohati skisofreenilise olukorra, eriti õppimisel noortel, kus ühest küljest me teame mustadest aukudest tänapäeval kõigest muust,
teisest küljest ikkagi kehtib veel müüt Jeesulapsukesest, mis ka praegu tundub on hakkanud jõulisemalt peale tunduma. Raamatus on väga vähe sellest ka juttu. Et kuidas siin vaade võiks olla, ma tean, et üks inglise viimase ja filosoof praktikud John Cleese on öelnud, et see on üks kahest asjast, mis on Inglismaal takistanud olemast tõeliselt suur. See on religioon ja teine on klassisüsteem. jah, eks siin on igasuguseid vaateid ja arusaama. Religioon ühest küljest raamistab, takistab. Teisest küljest jälle, kui hakata vaatama, kuidas inimesed saavutavad hingelise tasakaalu, kuidas nad taipuvad igavikulisi seoseid, kõiksust hoomavad, siis näeme ka seda, et ikkagi hingelise tasakaalu paljud saavutavad just nimelt tänu religioonile, ilma religioonita on nagu haavaleht pool ladvas. Ja ühesõnaga, mina ei ole sobiv isik vastama sellele küsimusele. Aga nüüd, mis puutub, vabandust, see küsimuse esimene pool, andke andeks. No just see skisofreeniline olukord, et ühest küljest räägitakse ilmselt valet ja teisest küljest kus. Tuli meelde. Ja nüüd minu soovitus on, võtke kätte, modelleerige ära. Modelleerige see nähtus ära, mis parajasti kõne all on. Leidke selle kõik olulised karakteristikud. Siin tuleb lugeda, veel uurida, rääkida, eksperte, ükskõik mismoodi. Pingutada kõigest jõust, et leidame karakteristikud üldse üles. Staatikas. Käsitleme iga vektorit kui skaalat ja fikseerime nende vektorite peal, mis mulle seis praegu on. Nüüd loome kujutlusega, mismoodi Eesti Vabariik 2019 oleks normaalne. Mitte ideaalne. Ärme ideaalist räägi praegu. Võiks olla nii, peaks olema nii. Aga tegelikult on nii. Ja nüüd hakkame mõtlema nüüd, miks ei ole nii, nagu peaks olema. Milles asi? Sest meetmeid ei saa võtta selle kohta, mis on. Meetmeid saab põhjuste kohta. Aga põhjused tuleb avastada. Kui põhjused on avastamata, siis pole teha midagi. Siis on ainult jutt ja plära ja see võtab kõik siuke. Siis räägime tähtis, vajalik, huur, kiire, ja nõnda edasi. Aga tegelikult ei saa midagi teha. See on bluff. See raamat on suurel määral selleks, et bluffimise tasemest jagu saada. Nüüd te pressisite tegelikult välja seda, mida ma ei tahtsin mitte öelda. No, teate seda, Karlsson katuselt väike venna ütles, et ma sulle ei ütle, et minu maja on korstna taga. Seda sa pead ise välja uurima. See pidi nüüd näli olema. Oligi. Ja see on see asi, et ikkagi minu arvates on ainult aja küsimus, kuna me peaksime kehtestama personaalse vastutuse printsiibi Eesti Vabariigis. Aga nii kui me seda teeme, nii selle taga on mis asi? Selle taga on kompetentsuse printsiip. Mitte mingisugusel ametikohal Eesti Vabariigis, selle samas väikses meie armsas Eesti Vabariigis ei saa. Muidu kui pead avalikult tõestama, et sa oled küllalt asjatundlik. Ka koristajaks ei saa. Muidu mitte kuskil ei saa, mitte kellekski ei saa. Kui ei ole asjatundlik, siis ongi tee selgeks omal asi. Ja siis, kui sul on selge, siis ole lahke. Väga kena. Ja seda tuleb tõestada teiste inimeste ees. Ma ei mõtle, et nüüd tuleb keegi eksamineerija. Ma seda ei pea silmas. Ma pean silmas, et no vaat siit, kui keegi tahaks raamatukogus hakata tegutsema, siis tulevad lugejad ja tulevad inimesed, kellel see ei ole ükskõik. Ja üldse igal pool tulevad inimesed, kellele see, mis Eesti Vabariigist saab, ei ole ükskõik. Kellel seda valutab selle pärast. Isiksusena, kodanikuna tahavad aktiivselt osaleda ja kaasa teha. Tulevad ja küsivad, mis siis see riik on, mis siis see ühiskond on, mis see kultuur on, kuidas sa näed, mida sa siin kõrgelt hindad, mis sinu arvates on kehva võitu, mis puudub, et tuleks lisada, mis on, aga mida ei tohiks olla, millest tuleb vabaneda.
panite tähele, esimene küsimus on, mis on hästi. Minu arvates kõik need arutlused peaksid algama sellest, et mis on selles valdkonnas hästi, tänu millele. Ja seda tuleb hoida, kaitsta, kindlustada, tugevdada. Number 1 küsimus igal juhul ja alati. Number 2, mis on kehvasti. Ja siis peab teadma, miks on kehvasti. Kui sa ei tea miksi, siis ei ole sul midagi kasu. Aga nüüd, kui vähendada, saab tõkkeid ja tugevdada seda, mis on seal nõrk. Ja siis tuleb öelda ka seda, mis puudub. Seda ei saa ju tugevdada, mis puudub. Seda tuleb luua. Ja siis tuleb leida see, mis on, aga mida ei tohi olla, millest tuleb vabaneda, mille kohta on prügikastis juba ammu. Ja see tuleb ka välja öelda. Ja siis tuleb mitte rääkida, vaid tuleb teha ka seda. Nii see ühiskond läheb. Me kõik oleme ühiskonna liikmed ja kultuuri esindajad. Mitte vastupidi. Esindada saab ühiskonda vastavate volituste isik. President täna esindab Moskvas. Aga minister või keegi vastavate volituste isik saab esindada. Aga kultuuri esindajad me oleme igal elu hetkel, nii kodus kui võõrsil. Unes kui ärkvel. Ühiskond ei saa ja vaata see raamatuke nüüd ongi ikka kirjutatud selleks, et igaüks oma väikses viisil, oma kasvu oma kodus või oma sõpradega, lähedastega saab mõtelda ja kujuneda selleks, kes suudab hoida seda, mis on hästi, muuta seda, mis on kehvasti, luua seda, mida veel ei ole ja vabaneda sellest, mis on, aga mida ei tohiks olla. Ehk siis minu kõrvalistuv küsimus on selles, et me ei mitte ei esita küsimus, kas olukord on skisofreeniline või kas ma olen sellele, et me esitame küsimus, et kas ta on skisofreeniline. Et kes on öelnud seda, et see on skisofreeniline ja kas me peame olema nõus, et suure Inglismaa kuningriigi arengut takistab klassivähe ja mis siis teine religioon. Ja seda, et keegi midagi väidab, on kasulik sageli teada, eriti kui see on ikkagi mõtleja, kes seda ütleb, kellel on selline staatus, mis lubab uskuda, et ta ei räägi juhuslikke juttu, vaid ta räägib seda, mida ta on küllalt sügavalt järele mõelnud, küllalt kaua järele mõelnud, kus tal on teadmisele lisaks ka võime ekstrapoleerida ja ette näha ühe või teise mõtte kasutamisega tõenäoliselt kaasnevaid tulemusi ja tagajärgi. Iga tulemuse kõrval on alati tagajärjed. Siiski kahelda kõik. Just nimelt. Ja kes kahtluse kindluse tunde me saavutame alles kahtluste ületamise teel. Nii et kahtlemine on vähemalt sama tähtis kui kindluse tunne. Kui me ei suuda kahelda, siis me ei saa milleski veenduda, aga nimelt tänu millegi veendunud olekule saame jälle kahelda teistes asjades, mida me veel ei tunne. Ja nii see läheb. Ja ka teadmine. Ma olin eile ühel loengul, kus Tallinna Ülikooli üks õppejõud rääkis õppimisest lastele. Ja lapsevanemate ka oli selleks jagu. Rääkis õppimisest. Aga puudus arusaama sellest, mis asi on teadmine. Pole, miks peaks õppima, kui selle tulemuseks ei tea midagi. Vaja on ju teadmisi, õppida ei ole vaja. Vaja on teada, osata ja ka aru saada. Aga õppides ei saa keegi targemaks. Õppides saab mõningaid teadmisi, sageli saab müra teadmise asemel. Aga õpetaja mida annab? Õpetaja annab ka õppida. Aga laps tuleb koju, ema küsib, õppida ka oli küll. No mine siis õppima, see kõht täis ja mina. Vaataks aja pärast tuleb välja, mis see tegi. Õppisin. No, mine siis õue. Kui ta oleks küsin, kas tead? Ei tea. Oskad? Ei oska. Aru saad? Ei saa. Aga õpetaja ei andnud ka seda. Õpetaja andis õppida. Mina õppisin. No nii sõnade mäng just nagu mingi tobe mäng. Vaadake, mis see taga on. Päris hirmus ju. Ja kui ikka teadmise mõistet ei ole see sama kahtlemine ja kindlustunne, püsivus ja kahtlemine, ulatus ja sügavus. Žargoonis öeldakse selle kohta plaat ja polt teadmine. Millegi kohta pead teadma kõik ja kõige kohta pead teadma midagi, plaat ja polt.
plaat katab võimalikult suure ala, Bolt ulatub põhjani välja, eks ole. Niimoodi. Ja siis on fundamentaalsus ja rakenduslikkus, püsivus ja täiendamine, maht ja korrastus. Korrastus on tunduvalt keerukam saavutada kui mahu suurendamine. Teadmisi lisada on lihtne, aga heas kord saavutada, see on keeruline. Aga kui seda ei ole, siis pole teadmiste mõtet jälle. Aga kui üldse teadmise kohta ei ole, mida sa siis õpid ja õpetad? Ja see asi on raamatus ka lahti võetud, nii et vaadake seda ise nähe. Ja palun. Mina pean lahkuma. Mul on lapselapsed, kes ootavad tampust ja mõtlemist. Ja Tunne on minu kursusekaaslane, me õppisime ühel kursusel. Mina kingin nüüd tema raamatu. Suur aitäh. Ja ütlen selle kohta nii palju, et Tunne üks asi on, mida ta alati rõhutas, alternatiivide otsimine ja kaalumine. Absoluutselt vajalik. Ja see, et kaaluda ja mõtelda ja saada aru üldse, millised alternatiivid on olemas. Ja ma õppisin nii palju keeli, et saada igasugu allikutest. Tunne oskas juba ülikoolis 6 keelt. Igatahes, aga see oli eesmärgiks. Aga niisugust mõtlemist ei, seda meie majas ei ole. Kas peate silmas vallad? Jõudu, ma väga vabandan, aga see ootab. Ja palun. Kas Briti rahvas oli asjatundlik, kui ta ütles Euroopale ei? Ja mida teha üldse, et referendum oleks rahvas asjatundlik? Ja vaata, esimesel küsimusele ma ei saanud vastata. Ma arvan, et igal rahval on põhimõtteliselt õigus otsustada nii, nagu tema otsustab ja see on statistika muidugi. Nagu siin igas klassikad on rääkinud, on vale, siis on alatu vale ja siis tuleb statistika. Aga mida selle statistikaga teha? Ilma statistikata muidugi ühiskondas ei ole võimalik. Ja suured arvud tulevadki niimoodi kokku ja peab neid koguma, peab arvestama. Ja see otsus lahkuda Euroopa Liidust ei olnud ju mingi ülekaalukas otsus, see oli üsna ühiskond oli tegelikult pooleks, aga mõningase ülekaaluga küll ju ja otsus on tehtud ja punkt. Ja tegelikult normaalne on, et selle üle ei räägita. See on otsustatud rahva küsitluse teel kõik. Ja nüüd mina käsitlen ka valimiste järgset niisugust laamendamist inetu teona. Minu arvates ei sobi. Valimised olid valimised, seadus näeb ette koalitsiooni loomise ja niisugune koalitsioon nagu ta tuli, nii ta tuli ja nüüd peab sellega leppima. Nüüd peab võimaldama uuele valitsusele 100 päeva, vaatame, mis nad selle aja jooksul on suutnud mõelda ja teha, mida on nad suutnud vältida. Vältimine ei ole vähem tähtis kui tegutsemine, midagi ära tegemine, sageli on vältimine veel keerukam. Lulluste vältimine on suur saavutus. Ja siis, kui vaja, teha ettepanekuid positiivses mõttes, koalitsioon osaleb riigi edendamises samamoodi nagu, vabandust, ma eksisin, et opositsioon osaleb riiklikus regulatsioonis samamoodi nagu koalitsioon. Ei ole niimoodi, et opositsioon pillub ainult koalitsioonile kaikaid kodarasse ja ilgub nurga taga ja süüdistab ükskõik millest näis, mis nad nüüd teevad. Eesti riiki üks ainuke ongi see sama pisike siin. Sellepärast ma ka erakondade kohta nii pahasti ütlesin ja kui vaja kordan. Erakonnad takistavad Eesti ühiskonna arengut. Kes tahab vaielda? Tuleb akna all istuma minna. No mis sa seal akna allgi kükitad? Vaja oleks vabaneda niisugusest süsteemist, mis takistab riigi arengut. Ja mõelda ringi. Kui on parlament tõenäoliselt peaks olema kahekojaline. Ülemkoda kinnitab ja komplekteeritakse ühemandaadiliste valimistega üle terve Eesti, eks ole. Sinna võivad esitada kandidaate kõik võimalikud kodanikuühendused. Aga
alamkoda valitakse territoriaalsete valimisringkondade kaudu. Ja palun, aga see on juba riigireformi küsimus. Riigireform on väga vajalik, kõik räägivad, aga ei tule kuidagi. Aga kuidas selline süsteem välistaks ikkagi seda, et endiselt ei valitaks endisi miilitsaid, sportlasi ja rahvakunstnikud? Selles on spetsialist. Selle raamatu põhiliselt selle kohta kirjutatud, tuleb ükskord kodanikust kasvada. Ei saa, kui kodanikuna ei, aga ma tahaks tulla, järgmine kord ma tulen hea meelega Viimsisse, kui siin on üks kodanikuõppering. Ma tulen sinna ringi meeleldi vaidlema südaööni välja. Ma näetan, see on üleskutse täiesti olemas. Raamatus on selline märksõnade register taga, et ma soovitan lahti võtta selline asi nagu autoriteedi struktuur, põhjendamatu. Seal on üks ikka mõned leheküljed, see oli vist ainuke erand, ma isegi kui ma seda registrit koostasin, siis panin endale reegliks, et üle 3 selle riite ei pane, aga selle autoriteedi struktuurile on mõni 5 rohkem. Lemmik teema. See on ikka läbiv teema, mis nagu ongi see sama, et ma olen nii-öelda kirurg ja nägin seda sama skalpelli pilti ja siis muudkui ruuhan seal lõigata. Aga nüüd, kui sellest põhjendamatu autoriteedi struktuuri kohta veel paar sõna sisuliselt rääkida, mida Indrek praegu esile tõi, siis tõtelda juba Vana-Rooma aegadest on teada. Tõesti 2000 ja rohkem aastat tagasi oli siuke asi teada, et nii kui keegi satub põhjendamatult mingile ametikohale, hakkab ta hoolt kandma 3 asja eest. Vaadake, teil tuleb tuttav ette, küll te näete. Esiteks ta hakkab salastama, kes ta niuke üldse on. Keegi saaks teada, kelle tarvis küll see teab. Teiseks hakkab salastama, mida ta teeb. Ja kolmandaks hakkab salastama, mis tal välja tuleb. Kui need 3 asja kõik hästi õnnestuvad, siis hakkab ta asjatundjaid ümbert ringi lahti laskma ja omasuguseid asemele võtma. Ja läheb, see on nagu bürokraatia. Ja küsimus ongi sellest, kas bürokraatia võidab rahva või rahvas võidab bürokraatia. Aga siin väga palju valikuid ei ole. Üks põhivalik on siis põhiküsimus. See liberaalid ja konservatiivid, see on veel omaette asi. Aga bürokraatia, see on see vähktõbi, mis võib ühiskonna hävitada. Kui rahvas on nii tume, et ei näe või nii hoolimatu, et näeb küll, aga ei tee välja. No mis see on? Miks peaks? Miks peaks? Kes ei käseb? Miks peaks? Ei pea ju. Selge rõõm. Küsiks ka Ja palun. Et aga ajalugu vaadata, et kas kusagil on bürokraatiat rahvas võitnud ilma revolutsioonita? Vihja on põhjendatud. Põhimõtteliselt võib asi minna, kui läheb üle selle piiri, kus veel saab, siis ei jää muud üle, siis on häving. Kas see häving tuleb revolutsiooniga või sõjaga, siis on häving. Aga Hitler tuli ka võimule demokraatlike nii-öelda valimiste kaudu. Kusjuures pange tähele niisugust asja ju. Ma räägin nüüd Hitlerist, see on minu silmis on täiesti võigas isik. Aga Hitler tuli võimule 33, eks ole. 39 oli Saksamaal juba selline tase, et vaata, et palutab maailma ära. 6 aastaga, kusjuures plaane tehti, aeg oli mingi asja saavutanud 2 nädalat, 5 päeva, 1 kuu, mitte 3 aastat. Päevades, 11 päeva, 100 päeva, 30 päeva selle asja täitmiseks, päevades. Eesti hakkaks edenema, kui kompetentsuse printsiibi saaksime kehtestada, kui saaks erakondadest lahti, kes takistavad. Mul on üks küsimus, et kas see väljend siis, et iga rahvas väärib oma juhte, kas see ei ole siis õige või? Ei, eks see on läbi aegade nii olnud. See mõte on selles, et kui te olete nii uimased, nii rumalad, te olete ei tee välja, näete, aga ei tee välja, lasete sellisel süsteemil maad võtta, siis te ei olegi väärt paremat. See on paras koht teile. Hävitate, jah, ongi paras. See on see mõte.
aga no lõpetamiseks ma ütleksin niisuguse asja, kui me juba siin korraks meenutasime vanad raamat, võtame sellest veel ühe, minu arvates väga tähtsa asja. Ja see on reegel 3+5. Vana, tõesti juba noortel aegadel oli inimestel selgeks mõelnud, et kui sa tahad midagi mõistlikumaks muuta, siis peab olema 3 eeldust. Esimene eeldus. Siis peab olema nii tark, et jagad välja põhjused, miks on kehvasti. See, et on kehvasti, see ei loe. Põhjused on vaja avastada. Teiseks, peab olema nii palju tarkust, et lühidalt, selgelt, täpselt sõnastad, formuleerid. Mitte udujutt niisugune. Lühidalt, selgelt sõnastus. Ja 3. eeldus peab olema küllalt julge, et see valju häälega välja öelda, selgelt sõnastada, avalikustada. Kui neid 3 eeldust ei ole, siis juba vanas raamas teate, mitte midagi ei tule välja. Võite siin soiguda kui palju tahes. Midagi ei muutu. Aga need 3 eeldust kõigepealt. Ja noh, see raamat nüüd on selle esimese eelduse koht. Nüüd edasi 5 asja, mida peab tegema. Selleks, et miski muutuks ühiskonnas, peab kõigepealt muutma koosseisu. Need, kes on mingi sopa kokku keeranud, olgu tublid, aga kuskil mujal. Esimene punkt. Teiseks, peab muutma struktuuri, paiknemist üksteise suhtes. Struktuur tuleb ära muuta. Muidu isegi kui uued inimesed tuua ja vana struktuur surub jälle vanamisi peale kõik, midagi ei muutu. 3. Muutma peab eesmärke. Ja lausa ütleme, siiamaani olid niisugused eesmärgid, aga nüüdsest peale on eesmärgid järgmised. Eesmärkide taksonoomiat tuleb muuta. 4. Muuta tuleb tegutsemise põhimõtteid, printsiipide süsteemi. Siiamaani järgitavad neid printsiipe, aga nüüdsest peale on järgmised printsiibid. Lepitakse kokku, fikseeritakse otsusena. Ja 5. Muutma peab hindamise aluseid, kriteeriumid. Jälle samamoodi, siiamaani hinnati inimesi, tegevusi, tulemusi, keskkonda, nende kriteeriumide järgi, aga nüüdsest peale hinnatakse järgmiste kriteeriumide aluseid. Kui hindamise kriteeriumid ei muutu, läheb kõik jälle varsti vanasse rööpasse tagasi. Ja muidugi ma saan ju ka aru, et vanadele roomlastele ei ole viisakas midagi lisada, eks ole. Aga vahepeal on ikka väga palju vett mere poolanud ja ma siiski lisaksin 2 punkti. Ja need on, kui me rääkisime eesmärkidest, siis võib-olla peaks vaatama üle ka vahendid. Eesmärkid, vahendid, võib-olla on eesmärgid juba pole viga, aga vahendid ikka vanad. Kõlvatute vahenditega ei saavuta mitte midagi kõlbelist. Vahendid võivad kõik ennast sõnada, et vahendid võiks kõlbelida. Ja viimaseks vaja on panna tähele, et efektiivsus on infrastruktuuri funktsioon. Infrastruktuur ehk kõik see, tänu millele me saame tegutseda, mis meid ümbritseb. Ja see infrastruktuur võib-olla oleks vaja täiendada, see tuleks üle vaadata, selle taha võib kõik takerduda. Tänan teid tähelepanu eest, soovin ilusat kevadet. Ülo, sa ütlesid praegu ühe väga olulise lause ja lubaduse siin lõpupoole, et kui oleks üks diskussiooniklubi, siis sa kas või keskööli oleksid valmis arutama. Ei võta tagasi. Ei võta. Ja sellega seoses mul tuligi meelde kõik see sama ka sinu viimane väide siin, et tuleb luua omale eesmärgid, sihid peavad selged olema ja vahendid. Ja siis tuli mulle meelde 80. aastat, sa tead küll, millest ma räägin. Et seal hakkaski tegelikult sinu mentorlus ja asjalikult kultuuriinimestele selgeks tegema, mis on eesmärk, missugused vahendid, oluline, et vahendid valitakse, aga mulle tundub, et me oleme vahepeal väga mugavaks läinud või on see mõtteleibus või nii edasi, nii et teeme ära selle diskussiooniklubi Viimsi raamatuga uutes ruumides. Oled nõus? Tänan, veksel on läinud. Ja see saab olema sügisel
või siis talve poole. aga enne on sul vaja kirjutada üks raamat, millest sa rääkisid ja ka see on täna oluline. Isa, ema, vanaema, vanaisa roll. ma tahan pedagoogika kirjutada emale, isale, vanaemale, vanaisale, mitte õpetajatele. õige, aga selleks ongi sulle üks Viimsi raamatukogu tänane hetke niisugune meene, siin sees on meil hulk siia saad salvestada selle raamatu ja siis tuleb diskussiooniklubi, siis tuleb esitus ja nii edasi ka siin Viimsis. Tiiu on minu ammune hea tuttav. mul oli õnne olla Rahvusraamatukogu nõukogu esimees kunagi ja ka teadusnõukogu esimees seal ja elab kõige tähtsam siis saarlane, rahvuskaaslane. Sina ka. Saarlased hoiavad alati kokku. Rahvuskaaslane. Aitäh. Aitäh. Tulemast ja hea kogemus.